упаковка вигет номерован, упаковка вигет перепутунада, вигет маркировка перепутунада, маркировка или то Итак, иногда кинде крачлер, бигин вадим крачлерен в аднан моя арта асколатыгар эрген жана диен бизнес лет болотрар. Билигин агра асколар выставкаларын күтүлактарда интервью илем. Бигинги выставка ток продукциялар келин. Саша, мешочек здоровья дени жагалим. Онна бизнес колобут харыскал оңорор же ырасты. Энт скрэнди бисе ого билер, иккиле хеттахын бору билерлер, билен кайсхатын билерлер, онна жа тэхэ доход килдерэ гим билехтерин баралылар, онна тан билен үс тутулын кэпсэра бия кабахалыста. Биги доход билен жинген уларе хэтэр, тойда кана биги атанатын эмэйрон бир стэгэнэ дугнан барбат, тойда кана бир сезонна альбэ хызагас билен хэм, бир сезонна айна сагас билен хэм, онтан средний биги бэсби дэнча алтабэдэнча нэйрон робот. Бир топка, бир мероприятияга. Онтон жандар заказчылар, кимере да заказчылар, кимере гая заказчылар. Но в среднем бирге бир заказка дегенче беш бир акыл болот. Бу халандар, эгер бу доктор оттор, мастер тугунан эмтак, доктор тугунан керсенер. Үйінен бірін ел бұл. Дүкінді күрәтшілі бұл қалымдары Сергеевдің тірегеп олы қатына комментарігі бәғат тұқыдың қалдырын, санағытын, контактын, сене ғейтіне қайаты даны болан календары тіксерияға ғоша. Постполиграфия олады құмағы продукцияны оран тағырігі әпеттері өтті. Және бұлда бұлға именно дизайн, эскиз, онна упсы концепцияны ұчаны тұтар бұлады. Сене бұлданы күлішуғы сүрін ұрула бұланы салайыға, заказ алыдыға. Дегенде чайбеден бұр олан күрі. Қадай? А, шайда. Эксклюзивный хайсқа мұнда ба. Бақымның эпоповшығы септі. Сылғы тұғаны маңдық болы. Bu manda üst duga vakti vardır. Çay antanları vakti vardır. Nasıl da bu? Hadi otuzluğuma var. Yes, bu yüzden bir şey var. Dakika, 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 А еще и стекельные байкеры для пасынак, где готовы восстать мешочек. Бу материалы отдал вам роды? Тох, отлгал, мешковина дена. Мешковина дена, да? Рассказал, где раз ты на борт, где на раз форма ты борт находил. Все на лорам я рах, наявит. Чай дэр. Чай сирае. Ураты покупка лагавит. Бу үле барта хайда 100 кип болу катынан, бу оғылыр бұл қайысқанан, үлені класс тағынағы үлі бүреметін сөпкі тайына оңырыз бұл. Бұл тұлық материалтан оңырыз бұл? Сұташ. Сұташ. Төе дұқылды келдірі бұлан нақын. Бұрсың құлалық келді. Бұрсың құлалық келді. Да, куда бы она бурлухун, поскольку та бизнес инкубатор уже начал работать, огородтан, сюда густок он интригней, пылах тахлах, он тры, он тры. Короче, да гер. Күдік күнді көрәтшілер, бұл сылың ұртты скуатның өрінәтшілері мастан столярный жылы ұруғыр, технология ұруғыр, бұл мастан олыған алда интерегіне 11-дірі оңдыпты. Онда мұнна самый үшіге интерегіне проект, бұл қаракласс, қарахаста олыған алда конструктор, набор для стройки, автома, меч, экскалибур, онда бұл тамагав. Пиеха манна буллана горный лугуттан атамай автоскотын бизнес инкубаторын көрнәтчеләре оңбыт продукциялары итегенне. Пиеха манна
начальниктер, он дал хатер кишер бар, ол тук бар, и кем я хвиал да, он да, бу бу тохти на так. Чтобы это было русское, то нам лучше шива, мне массинова ароматизатор будет нам тут тупо. Чай бар без растафа, Иван чай, он без растафа, малина тупо. Моня себе да, мне тут хоть тут хави. Банька. Банька где? Начальник класса уроки рисикар подряд. Он надо было этот сказки на открытого бутыре вернуть. Ой, сам дюк габарах тиген хочу открытого. Был Аллах ретро дизайн стиль. Бігі бу чай йоң робот, бу сама көрюңа көрдем ген, бу Иван чай. Башына, традиционный чай для пирога. Я господин Тюрдигер, но он будет чай. Бубен, он как-то, да? Каскад выгодный был, короче, рано? Бишмя. Бишмя, ходи. Я бы бюнгит, самый тогда, Джандра. Вадим Трошларенов Адна, моя орта Осколотен, Уонус Беклан, Вернячилера, бизнес проекторнан Каттакалилер. Бу бихеге класс бутнан хас тох тарахен айта онны Каттауд. Бу бихеге чипсы, вонна картошка фри оғарауд. Онна жаннар олус севелилер, атлахаллар. Ата бу бихе бәйвид домашний хартосын алауд, мағайынтан таққан атлахан. Аңырғы тэхэ рахан ай? Аңырғы тэн хави рахан хоу. Но главный день механавар был коллективный леден. Тотер биркихи хартовска расты, биркихи бэхар, бирки ванны притюрга жарилы. Алихин, доғартардах болох хатер шкейді. Тэхэ доход кирэри? Вихиха доход бұд 3-тен 4-тен жатым кирэккар. Сылгы олады 34-тен жатым болады. Тэхэ эр жарыктан ағдай бұл бизнеханар? Вихиха хэм, примерно 70 ақсыз класты. Бір порция сынында қай? Бейін құртыс қолы бір порция сынында 30-тан 4-тан қолғай болар. Антон чипсы 4-тан ең құрды болар. Тойдырға бейін чапчығы сына атылығы. Тойдырға осқолаға, осқоларға мероприятыларға ең көрелі болады. Бір құртыс қырттан тәе құртыс көпірі келдері? Ата бәтші ең. Да. Бұл тәе бұхарағыны? Бо 3-5 лет. Температура ты дай говори? 6-7. По картошке фри хоть дай. Хорошо. Чего мне ест, а? Спасибо. Лайк, трудно, так? Лайк, конечно. Я набираю, что говорю, басим мне, а? Будого интриены ручкалары нче калитей. Хайдам, мордого ты? Бумага, она стержен надо. Вот хоть дубу, того манны контан, он там бидда лахты, вот, хай, вот. Он там еще и было. Бүгінгі сөйлепіз самай ұрақты кәлбік өлзеттерінен болалар, анавар ұлығын үрін қая агро ұсқолатын үйерін әтшілері, онына ұчуталары. Өте күнінен, бағалықта бәғатын білейіндерін. Өте күнінен, мен Спиридонова Валентина Владимировна деймін, анавар ұлығын үрін қая далғанды елегеттен кәліп жабын, беге агро школы бұтығар. Агар школа, он на бизнесе инкубатор тугунан. Көрдіре, біз сіхе капси кәлін тұрабыд. Бүгінгі бұсылқа тугунан кітті кәлі? Ота бігі түрі жарықтар бұт табай етейте онына балық болар. Олеген бігі олар бұт әме түріттерін жарықтарын салған таба балық әйгәтер үлілер, қамсылылар. Ол құрды кенер бүгін ағалылар бігі қабы балықтан оғылы бұт капчоны ағалықтары. Әттен оғылды бұд. Капчоны бұ әт, деликатес, таба әттен оғылды бұд. Бұрудинка бар, ребро бар. Оның тағынан фарш алениныттан оғылды бұд. Пельмен, котлет, кеткер оңырын ағылылы. Сөйіп, онына
Остан хотода идуга оголор бары истенеллер. Окурбуду кенлер бэйдэ национальный овардах библиэкан оролдар. Маны оңорын атылылдар, улахан паспортлыктара. Сэп ана таанан, беге табалык туга барыта тухалах дейн туран кенлер таба мохуттан балык тоногон оголуттан кытта келгелерин оролдар. Олора бу таба тоногон урдан катаран растанлар. Бу таба туньяган оңогон туттанлар, келгел оңорбуттара. Бу була таба мохуттан бухан, элбэн оңоролдар, онна бу маныкта акриловай красканан оғот түйереллер, оғыруынан эбен келгетен береллер, сувенирді үлдегі чүгейон оғық. Жонбеға хәңәрділер, атыластылар. Уай, бұ олыс та ораты оңығы көпітті. Маны бағызды үші байтек қайта оңыр бұқын көпсенді? Бұ олыс класты өріне әчетер Спиридонова дуынен оғыға, кене бұ қожаттан онына оғыруынан келгетен оңыр бұд, бұ Долганский таңыстақ оғылар қоруытту, Хейроден Долганский қоруыты үнкүрі хиджалларын оңыр бұд. Кене маныға оңыран атылыр. Хакасты хатын хэр. Жыбы курдук бүгүнгү выставка бүтөр олус интерьерине үчүгөй байы аңылтыр көрдүбүт интерьер гадыбыт. Буку бартыгар стийни багарабыт. Көсөкка жери. Жай. Буку бар... Буку бартыгар стийни багарабыт. Көсөкка жери.